Was geht, Freunde der Abzocke? Willkommen zurück in meinem Kanal zu Ball Legends. Ja, heute mit Reveals und Stuff, ist aber auch Wumpe, weil, ja, gerade übrigens am Essen, weil ich nur Pause habe. Hallo Tobias, hallo Ralf, hallo Black Shark. Ich weiß, dass du Black Shark bist, das steht ja auch an deinem Name. Freue mich natürlich, wenn heute wieder Kanalmitglieder auch dazukommen, das wäre sehr schön. Wenn hier die Zuschauerzahl dem Ding hier noch. Mir fehlt auch noch in dem Fenster. Hallo Zero Wolf. Frage mich nur halt immer, wo sind diese ganzen Leute, wenn ich was anderes zocke? Nie sind die da, nie lassen die Kommis. Ah. Leider habe ich auch diesen Monat nicht gerade ein positives Ergebnis. Ich habe bisher 8 Abonnenten verloren. Warum auch immer. Kann natürlich auch irgendwelche Kanalsperrungen sein. Muss nicht immer sein, dass es halt wegen mir oder so ist, aber ist halt schon schade. Weil nichts von der Community angenommen wird, außer irgendwelche scheiß Gacha-Games. Eigentlich müsste ich das Twitch hier mal unten in Kick ändern, oder? Kann man mich eigentlich gut hören oder bin ich irgendwie abgehackt? Ich sage, es kommt ja nehmbar. Also ich zum Beispiel für meinen Teil habe mir nur das Monatsanfangsangebot geholt und das war's. Alles andere hole ich halt gar nicht mehr. Als ich es nicht gesehen habe, ich habe auch noch mal mein Meinungsvideo zu Dragon Ball Daima gemacht. Und ein bisschen Marvel Snap Content habe ich heute auch noch rausgehauen. Ich habe, glaube ich, 8000, wenn es hochkommt. Weiß nicht mal, ist morgen die Season zu Ende? Bin nicht mal annähernd an den Top 10.000 ran. Ich habe so wenig gespielt, ich bin nicht mal mehr in den Top 30.000.
Weil es einfach keinen Bock mehr macht. Für alle, die jetzt immer wieder sagen, warum spielst du das noch? Ich mache das nur noch für die Klicks, bin ich ganz offen und ehrlich. Ich brauche halt Traffic auf meinen Kanal. Wenn ich dann hier und da mal eine Dragon Ball Legends News raushaue oder so und das Klicks gibt, nehme ich das einfach mit. Deswegen mache ich auch Reactions und sonst was. Ich habe nicht so viel Zeit, um viel Bearbeitung zu machen. Manchmal ist mein ganzer freier Tag dafür draufgegangen, einfach ein paar Shorts zu machen und halt ja 2, 3 Videos vorzubereiten. Und dann geht nichts mehr. Roxy hat ein Match mit dir. Was schreibt die Roxy? Ich bin ein Süßer. Nur damit ihr Bescheid wisst. Zockt Online-Games. Hallo Mika. Ja, ich habe auch Pause wegen dem Livestream. Aber es ist schön, dass Black Shark und Mika zumindest noch Teil des Kanals sind, weil ich dachte, wenn die kein Kanalmitglied mehr sind, kann ja auch schon mal sein, dass die gegangen sind, ne? Wie ihr seht, der Tobias teilt hier übrigens ein paar Links, weil ich habe ja mittlerweile ein paar Partner. Ein paar muss ich nur mal anschreiben und fragen, was da jetzt ist, weil da kommt irgendwie nichts. Ihr könnt halt 10% im Waifu World Shop sparen. Dazu habe ich ja schon einige Videos gemacht. Gamers Gear kommt nächsten Monat dran. Da werde ich auch mal was bestellen, weil ich möchte euch jetzt natürlich nicht großartig Produkte empfehlen, die ich selber noch nicht mal getestet habe. Und der Retro Repair Shop kommt natürlich auch noch dran. Übrigens, Holy hat mich tatsächlich abgelehnt. Ich weiß nicht warum, weil rein theoretisch, da die über dasselbe Portal wie die anderen beiden arbeiten, werde ich ja nur bezahlt, wenn ihr was kauft. Deswegen weiß ich nicht, welchen Verlust jetzt Holy daran hätte. Aber okay. Die ich noch schreiben muss. Und dann war Geek Buying auch noch. Ihr habt aber übrigens noch mehr Rabatte da. Beispielsweise die Dragon Ball Karten, die ich gezeigt habe. Wenn ihr da ein Playset nehmt, dann kriegt ihr halt 1 umsonst. Also ihr kauft 3, zahlt aber nur 2. Oder es gibt auch manche Figuren und andere Sachen, also zum Beispiel auch sowas hier. Das sind die Mauspads. Die reduziert sind, da kriegt ihr trotzdem nochmal on top 10% drauf.
Oder wenn ihr die Playmat nimmt, zum Beispiel, ich habe meine von Nami, ach scheiße, versaut. Ähm, auch da bekommt ihr trotzdem nochmal on top Rabatt. Ich hasse das, ne? Egal was ich esse, irgendwas landet immer da drauf. Und einige haben da übrigens auch schon bestellt. Also das ist nicht so, als hätte da noch keine Erfahrung gemacht. Unter dem ersten Video hat auch einer geschrieben, ich habe mir mal die Mystery Box und so bestellt. Allerdings eine Mystery Box ist halt immer mit Vorsicht zu genießen, weil wenn ich jetzt vom Mediamarkt ausgehe, da wird halt oft Altware reingepackt, ne? Was jetzt per se nicht immer was Schlimmes ist, gerade bei so einem Stuff, oder kann halt auch Sachen drin sein, die du wirklich halt einfach gar nicht gebrauchen kannst. Aber die haben noch alle andere interessante Mauspads, ne? Musst du mal gucken, da ist auch von bei X-Family zum Beispiel ist dann ein Mauspad bei und so weiter und so weiter. Also da sind einige interessante Sachen. Hier ist halt der Vorteil gegenüber dem Donaten. Also ich meine, ich kriege jetzt nicht so viel dafür. Ne? Also der Dude hat Real Talk 500 € an mir gemacht oder so. Das sehe ich ja in meinem Tool hier. Aber ich kriege davon nur 30. Es kommt halt auch immer darauf an, was ihr bestellt. Aber wenn ihr sowieso die Leute seid, die so sagen, ja, ich donate nichts, dann kriege ich damit halt trotzdem was. Eigentlich kann es nicht Gott Goku werden, weil Gott Goku und Berus haben die eigentlich immer als Berus, God of Destruction Berus Saga oder so irgendwie definiert. Es wäre jetzt irgendwie wack zu sagen, okay, wir machen jetzt einen Golden Freezer, einen Blue Goku, wir machen einen Berus und einen God Goku und sagen dann, ja, okay, die sind dann jetzt auch Movie Saga. Weil es gibt ja einen Film dazu. Das wäre schon ziemlich wack. Sein kann. Ich erwähne es oft, es gibt ja keine Frau in meinem Leben, also musste ich das anders lösen. Es gibt aber im Waifu-Shop halt nur den Bezug. Ein Kissen müsst ihr noch selber holen, auch wenn das da nicht so beschrieben ist. Aber ja, kann sie auch mal auf den Schoß nehmen. Auf der anderen Seite ist sie übrigens auch noch mal abgebildet. Irgendwie ein Daimyo-Kissen oder so, irgendwie so ähnlich heißt das. Hallo Mustafa Yilmaz, hallo Monkey Roadie. Und die Mauspads sind halt wirklich, wirklich gut bei dem. Also ich habe dieses Nami Mauspad oder beziehungsweise Gamepad, oder heißt das so? Das ist mit AI erstellt, das sieht richtig, richtig nice aus. Eigentlich müsste ich mir mal endlich die zweite Kamera hier anschließen, um solche Sachen auch zeigen zu können. Aber hier könnte es mal, sieht man es? So, könnte es mal sehen. Und das Ding kann man noch mit LED beleuchten. Also er hat schon ein paar coole Sachen da.
Nein, das Kissen hat kein Loch. Das ist kein Owner-Hole. Deswegen ungelogen meidet die FSK 18 Section bei ihm. Das ist anders weird. Meine Maus hier. Oh, ich hab's. Maus? Wenn ich jetzt rede, müsst ihr mal sagen, ob ihr diesen Ton halt mithört. Weil das wäre jetzt ziemlich unnice. Hello everyone, I'm Toshi, Warum the zeigt producer ihr die of Leiste Dragon Ball noch trotzdem Legends. dabei? I'm glad you've joined us today, and I say us because... Nice to meet you, everyone. My name is Yuka, and I will be assisting Toshi starting with this episode of reviews and stuff. Together, we hope to bring you even more fun and excitement as we share the latest news and reveal new characters coming to Dragon Ball Er braucht Legends. We Tittenbonus! hope you watch all the way to the end. Now, let's get things started. First up, let's talk about the new tag Dragon Ball that was added last month. I hear that Dragon Ball 100 parties Pro are die even 6 taking Monate things up irgendeine in random PvP. Olle That is geschult, right. damit die Englisch The addition kann. of this new tag has brought new synergies to the game, especially with the new characters based on the Dragon Ball The Path to Power movie. These were a first for Legends. It's been quite a while since we featured Dragon Ball Saga characters, so we try to keep the current meta in mind as we balance the overall power of their parties. I feel like we did a pretty good job of making sure they could be competitive. This is the first time Piccolo Jr. and Android 8 have joined Legends as playable characters, so there are exciting new additions too. Quite a few characters from early on in Dragon Ball have yet to make it in-game, so I'm glad we had the chance to add a few more. Just considering abilities, LL Goku Youth stands out as a real powerhouse. With an uncancelable buff that nullifies special cover changes when activating Rising Rush, Goku can launch an offense without having to worry about Goku and Frieza. What's even more terrifying is using them together. And this Goku gets buffs every time you gain a Dragon Ball, which we thought was a very fitting ability, Ja, and we er had ist fun sehr implementing it. nervig. I also love the power of Master Roshi's Kamehameha. He's the one who Tatsächlich created sind the nicht alle peak after Brüste all. in Master Japan Roshi was riesig. strong enough to destroy the moon, so we had to make his Kamehameha suitably powerful. Characters from Dragon Aber der Ball Mugen The Roshi Path ist schon to echt Power nervig, are das ist also richtig. strong choices when making sagas from the movies parties. Coincidentally, episode campaign Warum Sagas geht from diese the Leiste hier Movies nicht has weg? been on since October 11th, so we hope you'll try them in parties together with the upcoming characters too. That sounds like a great reason to be excited for today's character reveals. But first, let's start off with some Legends Boah, die update klingt wie info. so eine We have Computerstimme, loads of ne? information to share about the updates we have planned for November, starting with new items that let you change the in-game background are coming to Legends. You'll be able to change the in-game background starting with the next update. Changing the background makes each character stand out in new ways, and if you pick a different background than the usual one, it will give Legends a whole new feel as you play. Ja, Absolutely das gibt right. ein ganz anderes Try out Feeling, wenn du all the den different Hintergrund ändern backgrounds kannst. and see what Das works wird ein best neues with your Spiel favorite dadurch. characters. Now, here's our next topic. You'll soon be able to sort your titles Das based sind so on the order you Sachen, receive die them. kannst du so nebenbei If you've ever raushauen, tried aber to dafür set mache ich a doch nicht extra eine specific title News. and just couldn't find it, no matter how hard you looked, then this is the update for you. It should make it a whole lot easier to find titles. Was so we interessiert hope mich it meine serves you Titel? well. Ohne Scheiß. In keinem Next up. Spiel juckt mich irgendein Titel. A new tier will be added to the guild rankings. Godly. Gold has been the highest Ja, up wow, until weil this die- point, but now you'll be able to go Das sind so even Dinge, higher. wo ich mir denke, so, wisst ihr überhaupt, It's was die always Spieler fun to wollen? Wen compete interessiert die individually, Gilde, but Alter? competing together as a Gilde guild ist so ein is another unnötiger exciting aspect of Schwanzvergleich. Legends. So work hard with your fellow guild members and aim for that new godly tier. We're also Ich glaube, ich habe mich schon updating ewig cheers nicht so mehr that in you'll der be Gilde able to see angemeldet. who cheered you. Even if someone sent you a cheer and gave you some energy,
Who did it has always been a mystery, so it was hard to return the favor. And now, if you send a cheer, it would be nice to know that Kurz your was checken. good deed will be acknowledged. Of course, it's not like players are Leiste forced to nicht send weg. cheers, and you shouldn't feel obligated to send a cheer back in return. Keep playing at your own pace and send some cheers if and when you feel like it. That's true. We hope you'll use them to support other players in your guild. Alright, moving on. A new godly rank will be added for equipments. There's going to be a higher rank than G+ now? Wait, so you mean slots for current equipment will be able to get even stronger effects, and we'll all have to start re-upgrading them again? No, actually, it's not that the upper limit is increasing. Rather, the ranks will be just more precise. For example, if you have a Z+ piece of equipment where each slot is near the max value, then it will now be considered godly rank. If you just barely manage to get a piece to Z+, then it will still be considered Z+ rank. This new godly rank will be applied to equipment you already own, so be sure to check and see after the update. Got it. Personally, I'm going to want to get all the equipment for my main party app to godly rank though. There may not be much difference between G+ and godly, so it's really just for personal satisfaction. But using a party decked out with godly equipment is sure Irgendwie to put geht some meine pressure Taskleiste on your unten bei mir opponent. nicht weg. We hope you all aim for the new godly rank. Now, for some pretty exciting news. We talked about das it haben die ja earlier schon mal this year angekündigt. in Das a dachte ich mir Legends schon, dass das Management irgendwann Team kommt. newsletter, but we're adding new limited Z abilities exclusive to Legends limited characters. Note that limited Z abilities will be different from Z abilities and will be applied by Legends limited rarity battle members to allies. When a limited Z Also machen ability die is eigentlich eine active, Ultra-Fähigkeit allies nur will für die get LF. buffs to base strike and blast attack, as well as to base strike and blast defense. Buffs from multiple Legends Limited Rarity battle members will stack and will all Oh, be das klingt ja applied. wie ein Senkai-Buff, Another Alter. important difference is that for each Legends Limited Rarity battle member, allies will get an attack buff. They will vary depending on the character, but we plan for these to be attack buffs against individual tags like tag Lineage of Evil. Keep in mind that the bonuses of all Legends Limited Rarity battle members will be applied to allies. These attack buffs will be unlocked with Limited Z Ability 3, and that will require limit breaking your Legends Limited characters to Star 6. Okay. These Limited Z abilities will only take effect if the character is a battle member, so please keep that in mind. These attack buffs are still being fine-tuned at this time, and that means that the information we presented today is subject to change. But we hope you look forward to it all the same. Since they only take effect if the character is a battle member and they give attack buffs against Okay, das specific kann tags, taktische that means Vorteile, you aber are auch going to Nachteile want a bringen. variety of LL characters in your party to get attack buffs against multiple tags. Correct. Combining multiple Legends Limited characters Nee, diese with News strong finde ich schon Ultra wichtig, and weil Sparking das war ja characters immer so should eine make Sache, for dass a die very Ultras solid deutlich party composition. brutaler waren als die These LFs limited mittlerweile. Z-abilities will also Und get da stronger soll as das you jetzt limit dagegen break each wirken, character. weil das scheint ja auch nur auf After die the LFs release, selber you'll zu definitely wirken und nicht wanna auf check alle out the Members. limited Z-abilities of each of your Legends Limited Wobei nein, characters. es wirkt auf alle Members, And that aber je was the mehr last LFs bit du of hast, update desto info mehr that we had for Fähigkeiten you hast du. today. We have a Also number of other lohnt es updates sich, ein in the Trio works, aus LFs but zu the spielen, ones we anstatt shared ein Trio today aus are planned Ultras. for Das ist, glaube ich, das, around was sie damit mid-November. wollen. We hope you're Weil die getting natürlich excited auch gemerkt for them. haben, durch die Scheiße, But die die now gebaut it's haben, time for some dass die Legends halt news. We have all mehr the latest Ultras info nur noch on the episode, als summonbar campaign, machen. sagas Deswegen from die the wahrscheinlich movies, jetzt auch and so we're viel bringing Zeit it dazwischen straight haben to you. vergehen lassen. We've already seen a new Tapion from the Dragon Ball Z Wrath of the Dragon. Auch die habe that ich you alle can get bisher from nicht the komplett, also ongoing die Senkais ja, Fierce Fight Hero aber die Tapion mittlerweile event. die But Free-to-Play-Charaktere the habe new ich nie title ganz screen abgefahren. and the green Super Gogeta who just got a Zenkai Awakening are both based on the Dragon Ball Z Fusion Reborn movie. Based on all that information, you might already have an idea of who the new characters will be. I wonder how many of you predicted this one. Let's get right to it. Are you all ready? Check this out. Oh, den Ton ausmachen. Ah, fuck! So. War so vorhersehbar.
Hier, das eine ist ja von dem anderen kopiert. Ich weiß auch nicht, warum der diese scheiß Taskleiste hier so fixiert. Ich check das nicht. Welche Einstellung macht das weg? Weil normalerweise, wenn ich Vollbildschirm mache, verschwindet die. Comes a brand new Super Janemba in ultra rarity. Wow, it's been a long time since we've had a new Janemba. The last one was the red Janemba, released in January 2020, so it's been about 3.5 years. There hasn't even been a Legends Limited version, so we hope that caught a few of you off guard. I'm sure it did. Omega Shenron also got a Sudden Ultra, but that was an event-exclusive character, so this is quite a shock. This was true of last month's Dragon Ball Saga campaign, but it really is nice that so many characters we haven't seen for a while are returning. We decided these episode campaigns would be the perfect opportunity to put the spotlight on some characters who haven't been getting much attention, so please look forward to seeing who will be next as well. I sure am. Ja, nee, There were a lot of things auf der that stood Hauptanzeige out jetzt in anzeigen. Janemba's moves. All the warping of attacks, turning into cubes to evade, and doing other strange things you might remember from the movie. You won't want to miss them. Janemba's abilities also fit the character as well, so let's dive right into explaining them. Super Janemba has a melee-type battle style, and the element is blue, something regeneration parties have long been waiting for. The character tags are Transforming Warrior, Regeneration, and Powerful Opponent. Since it targets regeneration and sagas from the movies, the Z Ability 3 benefits a wide range of characters. Ja, ich sag mal so, Janemba hat es an sich schon mal verdient, dass der vernünftigen Charakter kriegt, weil der war nie wirklich krass. Seine Senkais waren scheiße, alle anderen waren auch scheiße. Generous health restoration, and counter functionality. Combine that with the ability to inflict bleed statuses with high damaging special move and ultimate arts, and you have an almighty character that excels at both offense and defense. The crux of that power lies in Super Janemba's counter-type unique gauge. The easiest way to describe this unique gauge might be to call it a strike version of the blast counter that Ultra Super Saiyan God Super Saiyan Gogeta from last year's Legends Festival has. Let's get into some of the details. While on the battlefield or when on standby, the unique gauge will gradually charge up. Once it's full, the whole unique gauge will be consumed in order to counter the enemy's strike arts as well as jetzt einen Strike-Konter anstatt einen Blast-Konter. And special arts, with some exceptions. That means that if your enemy has you in a combo and they use a strike arts or, with some exceptions, a forward charging or certain other special move or special arts, then you will be able to put an end to it. After unleashing a counter, you can combo into a special move or ultimate arts, but the first time you unleash one, you'll draw an ultimate arts that you can use for a guaranteed follow-up. Even if your opponent predicts your evasion, if they use a strike arts or a forward charging or certain other special move or special arts, you'll get a chance to turn the tide, and that is incredibly powerful. When this counter activates, you will also recover 100% of your vanishing gauge and boost own arts card draw speed, making it easier to counterattack. Even if it's your second counter or beyond and you won't draw an ultimate arts, this ability is still designed to help you turn things around. But this all-in-one unique gauge isn't Super Janemba's only trick. This character also has very easy-to-use offensive abilities. Upon entering the battlefield, Super Janemba recovers ki and draws an arts card at random if you have 3 or fewer cards, and when using strike or blast arts cards, Super Janemba gets a buff that nullifies enemy special cover changes for a number of timer counts. If this is after a counter, it's your chance to keep on the offense. For a number of timer counts after the battle starts, Ultra Super Janemba will have a buff that nullifies the enemy's reduced ki effects. There are many characters that can reduce ki and leverage that to limit combos, but this Super Janemba can lay on the pressure while paying ki reduction no mind.
having notification for both special cover changes and key reduction effects is quite powerful and will help prevent your opponent from disrupting your combos. Using this Super Janemba will be a breeze. Lastly, let's talk about Super Janemba's defensive and cover change abilities. Super Janemba has a special cover change against blast arts that you can follow up with a special move arts. Super Janemba has a balanced defense with a special cover change versus blast attacks and a counter against strike attacks. Ja, weil der halt Next, when an enemy Strike-Konter hat, activates ne? an ultimate, awakening Der arts, macht im or Prinzip a das, was rising Gogeta rush, macht, mit einem Super Janemba has the Strike-Konter. ability to lower Und dann statt allies' Spezialangriffe substitution counts nachzuziehen, by zieht er 10. direkt einmal eine Ulti So, nach. even if the enemy fires off a rising rush or an ultimate arts, you can just calmly switch to a character with an endurance effect or the like. The counter looks Und der hat auch incredibly mal noch strong. I C17-Effekt, oder forgot to habe ich das mention this falsch earlier, gesehen? but the unique gauge even starts the battle off at 100%. So, the auto counter can be used right from the start. Once it activates, you'll be in a great position to start a ferocious offense. Ultra Super Janemba could work in sagas from the movies parties, alongside the characters we mentioned earlier from Dragon Ball The Path to Power. But it could also work well in regeneration parties with Piccolo Jr. With additions like Ultra Buu, Kid, Legends Limited, Perfect Form Sal, and Orange Piccolo, Regeneration got some significant buffs this year. We hope you'll try Janemba in regeneration parties and not just in sagas from the movies parties. More detailed info about this new character will be posted to the site that we've linked in the video description, so don't forget to check it out after this show is over. That is it for new character info, but check out this next bit of news about events. Oh, It's damit time hat ja for keiner a World gerechnet. Challenge Raid, and this time the boss is Super Gogeta. Last month, we held Beat the Heat, Summer Non-Stop Race, but there will be race again this month too. Not only will there be Chrono Crystals, but lots of other great rewards as well. Vielleicht mache ich so ja mal you won't want to miss eine it. Summon wieder. It'll be the perfect chance to stock up on slot removers and other items. Coming up, we also have announcing the films Strike Back. We've been releasing these kind of events during the episode campaigns. This is an event where each stage requires a certain character to play it. This event schon will wieder diese require these Dreckskampagne, die sagas ist voll from the movies nervig. characters. A lot of these are older characters, so I'm sure there are players who will be able to play all of these stages right from the start. Of course, this will also be a permanent event, so there's no time limit. You can get Chrono Crystals and slot removers as rewards, so if your characters don't meet the limit break requirements, you'll be able to play and clear this event whenever they do. Now, time for a new Zenkai Awakening. Oh, wer hätte denn damit gerechnet? Red Super Janemba from episode Sagas from the Movies is getting a Zenkai Awakening. This Janemba is also one of the required characters for stages in the film's Strike Back event we just introduced. Looks like its Zenkai abilities boost Das red Ding ist, characters. That is right. so It targets hätte man characters who are Gogeta Element Red geändert. and episode Also den Sagas from grünen the und Movies. gesagt, okay, der supportet That auch means Movie-Saga. this Ich meine, der ability supportet will ja nur boost Fusion. characters like So, dann LL Final wäre es doch Form irgendwie cool Cooler gewesen, and hätte man die drei Pan from kombinieren können, aber Dragon Ball so, Super nee. Hero. I bet you could make some devious parties with an ability like that. Even Gohan from Dragon Ball Super Superhero would get a boost. So, we hope you'll try a bunch of different party compositions. Als ob You das can earn irgendein Awakening Schwanz Z-Power juckt. from Zenkai Rush Battle and missions. So do Warum your soll best ich to awaken this die character. irgendwie damit buffen? Das Now, ist so, for our weiß ich last nicht. bit of news. A new unique equipment is being added. This equipment can be used by characters who are both Tag Regeneration and Element Blue. You definitely want this equipment for the new Das Ultra ist halt Super auch immer so ein Ding. Janemba, Es kommt ein right? neuer Ultra, der sowieso schon There's krass a ist. huge Aber difference nein, between er muss auch noch having ein and krasses not Equip having dazu unique kriegen. equipments. So, be sure to play the new stage and get the best equipment you can, so you can bring Warum your machen die nicht characters to the stattdessen next einen level. Equip für irgendeinen, der Now, schwach please ist? check in-game aktuell. after the update to learn more about the equipment's effects. With that, we've shared all of the news that we had for you today. With the new Ultra Super Janemba and Red Super Janemba's Zenkai Awakening, it feels like this campaign is focused on Janemba. True, but it's been a while and we wanted to give Janemba some time to shine.
So we Und die hope you sitzt aber all enjoy auch wie this. so You'll stocksteif, also ne? So be die able to hear the song Beine We Got Power zusammengedrückt, Hände in in-game, den so Schoß give so, that in a den Schritt listen am too. besten noch. There So, are lots more events weiß ich that nicht, we das ist have an planned Asiaten coming schon up, irgendwie ein bisschen so we komisch, hope you're diese excited for more. angespannte Haltung. Don't forget that we plan to release both the Legends Limited exclusive Limited Z abilities and the new Godly rank for equipments that we talked more about today, plus even more in an update scheduled for November. So don't miss that out. We post info that didn't make it into the program, announcements, and plenty more on our official social media accounts. So if you haven't already, please give us a follow. Thank you all for watching, and we hope to see you all again in the next reveals and stuff. Goodbye, everyone. Ja, der ist schon nicht schlecht, Tim Metzger. Also der scheint schon gute Effekte zu haben. Ja, Leute, leider habe ich jetzt keine Zeit mehr, um noch großartig mit euch über die Effekte zu reden. Ich muss jetzt nämlich wieder los zur Arbeit, auch wenn ich nur noch knapp eine halbe Stunde, glaube ich, arbeiten muss. Warum macht er das so hier? Ich glaube, ich muss wieder ein ganzes Fenster nehmen, weil ich glaube, deswegen hat er das hier überlappt, weil er nur dieses Fenster aufnimmt. Keine Ahnung. Naja, ich danke euch auf jeden Fall fürs Zuschauen. Schaut doch bitte mal in die anderen Streams und Videos rein, das würde mir sehr helfen. Vielleicht ist ja doch was bei, was euch Spaß macht. Und wir spielen übrigens Freitag Spider-Man 2, denkt auch bitte daran. Und damit verabschiede ich euch und sage bis zum nächsten Mal und ciao.